Þessi þáttur í áskrift. Ef þú hlusta þáttinn í fullri lengd, þá getur þú farið inn á Patreon, skástrík eigin konur og gerst áskrifandi fyrir aðeins 990 krónur á mánuði. Takk fyrir. Herra velkomin. Takk. Þú ert Ólöf Tara. Já. Þú ert ekki formaður öfgaðan eða svoleiðis. Nei, bara ein af stjórnarkonum, við erum fimm. Þið eru fimm? Já. Það þú og hver er fleiri? Tanja, Helga, Hulda. Þorildur. Nei, veitu, ég að gleyma ykkur oh my god. Já. Ninna. Guð, Ninna. Já, oh my Ninna. God. Búna, við erum sem sagt fimm sem erum búin að vera hérna alveg frá byrjun. Stopnaðum eitthvað. Mm-hmm. Og svo kemur Þórildur inn í Já, mm-hmm. hún kemur eftir að við vorum búin að vinna með henni kring KSÍ-málið mm-hmm. Þið voru miklu fleiri, var það ekki? Mér minnir eins og þið að það verið bara tíu eða eitthvað Við erum sko níu í heild Já, ok Sindri og Ólafur eru og svo leinuöfgi og hérna Er leinuöfgi? Já Ha? Af hverju leini? Getur ekki komið fram undir nafni bara út af vinnu Já, ok mm-hmm. Oh my god, leini agent Já Þannig að hérna, en þú veist að hafa alveg verið meðlumir sem hafa verið og bara, þú veist að þeir starfsemi náttúrulega alltaf að þróast og þetta náttúrulega svo nýtt að þá hérna hefur breytt náttúrulega verklagsreglum alveg frá upphafi og stundum kemur fólk inn í smá tíma og vinnur með okkur og sér svo kannski bara þetta mikið mm-hmm. eða jafnilega bara mikið álag mm-hmm. Þannig að þetta svolítið svona já Já, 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 einmitt, þannig að það hafa alveg verið það voru áður meðlumir og þeir eru ekki lengur núna og... Já Ok, mm-hmm. en þannig að ég var líka eitthvað að hugsa daginn, bara hvernig byrjaði þetta að því manst ekki kringum sölva tryggvamálið mm-hmm. að þá voru þið ekki byrjaðar Nei, byrjum eftir það Það var í rauninni kemur í kjölfarið af svona, það var svona feminist ákall inn á aktivisti gegn auðgunum en einhver bara fávitar hættu náttúrulega Instagram mm-hmm. og það var náttúrulega svolítið gap í svona, það vantaði eitthvað svona aktivista hóp eða eitthvað, mm-hmm. eitthvað þannig og fávitar voru líka svona með yngra já, já. Absolutt mm-hmm. við ætlum í raun og verið bara að vera með fræðislu á mm-hmm. TikTok og með eitthvað fyndi vídeo og ádeilu og eitthvað svona mm-hmm. þannig að já, já það svo bara þróast þetta þið þekktust ekkert það? Ekki neitt engin að okkur? Neip. Ninna Hulda, Helga og Tanja, þú veist, vissu af hvor annar í gegnum agn í raunni yeah. að þið það allar verið svona sem einstaklingar í aktivisma mm-hmm. en ég vissi ekkert af þeim og okay. ég var ekki einn svona inn í agn Nei, ummitt Þannig... Ég manum mitt í kringum sko svolfa tryggvamáli að þá voru við eitthvað aðeins í sambandi og, mm-hmm. og þá vissi maður ekkert af þessum hópum liggu við sko þessum maður var ekkert eitthvað svona aktivli að engagea það inni sko Akkurat. En þannig að núna þetta orðið miklu starra en kannski er maður bara smá svona svolítið nýri í þessu sko Já. En, þannig að maður veit, mér finnst þetta orðið allt í einu eitthvað rosa stórt en kannski var þetta alveg stórt, maður veit það ekki Já, kannski meira áberandi þegar það eru fleiri og mm-hmm. svona alltaf eins og nýju hópur en baráttu hópur gegn ofbeldismenningu mm-hmm. Er það nýr hópur? Já, hann kemur henni bara í Ég held hann að það bara komið seinasta sumar eða haust, seinasta haust. Já, okkur þarf næstu tíu út meðlega mér eitthvað. Já. Það fáur alveg mikið. Já. Þannig að þetta var svona vettangur að því að þú veist, Agnar er rosalega lokaður hópur mm-hmm. Og þetta er svona vettangur fyrir fólk sem hefur áhuga á að beita sér eða taka þátt í umræðum og svona. Mm-hmm. Ég sá mitt inn á, þú veist, inn á svona grúppum, þú veist, þá er alveg verið, þú veist, að vera að kvísla og... Já. Og ég hef oft verið spurð bara hérna, en þú veist, bara hvernig virkar þetta kvísl og máða og þetta svona smá obvious, þú veist, það mm-hmm. það vindur hvað kvísl heitir og svo kemur bara runa af nöfnum, þú veist. En, og einhvern veginn inn á þessum grúppum þá vita allir maður eitthvað svona já, þessi, mm-hmm. og svo er þetta bara fólki í samfélaginu. Já. Eru þið að fá mikið af nöfnum til ykkar? Mjög mikið. Bara... stelpur sem eru bara eitthvað langar að vara við þessum eða... Já, og jafnvel byrði okkur kannski að setja nöfnin inn í kvíslið stundum eru það jafnvel að tegja sig út til þess að vita hvort að það sé fleiri þolendur með þeirra geranda mm-hmm. og stundum náttúrulega saminast þá eða það eru margir þolendur þá saminast þær skilur og finna náttúrulega bara styrki hvort annari mm-hmm. sem er náttúrulega mjög mikilvægt og hefur alveg verið
fordæmt. Já. En þú veist, þetta er bara okkar bjargráð, þú veist, og þetta bara hefur verið okkar bjargráð í aldana rás að hvísla og vara við og vegna þess að réttakæru vill ekki venda okkur, sko. Nei, einmitt, og það líka svona, ég man að ég setti inn á eitthvað svona, já, hérna ég með eitt þolanda og vændiskaupandi og hún að leita af öðrum, þú veist, sem jafnvel á sama geranda, eins og hún segir, þú veist, maður reistundum bara, er ég bara ein eða fleiri. Og það var náttúrulega bara hella eins og þetta allt bara edda leitar að kjafta sögum og bara slúður sögur og þetta nú ekki í lagi. Hræðilegt. Já, hræðilegt. Af því að þú veist, þetta náttúrulega ekki þannig. Ég meina, maður ekkert að leita af slúður sögum. Nei, og svo bara svo þú og við í Öfgum, við erum orðna það áberandi í baráttunni. Fólk bara leitar til okkar og stundum líka fólk að leita til okkar bara til þess að geta speglað eða segja sína upplifum, það vill ekkert endilega fara með þetta lengra. Nei, einmitt. Það var með það líka, sko, að það var hérna bara, fólk að spyrja, hvenær kemur þetta viðtal út? Bara þetta, þú veist, sagði aldrei þetta væri nýtt viðtal. Vist, ég bara leita af gerenda og það er þólendum. En þetta óslega fyndi, sko, að því að ég held að, eða sko, upplifin mín út á við er svolítið svona eins og við séum ókslega reyðar, þú veist, og séum svolítið svona að hefna okkur og leita af ykkurum, þú veist, að því að eða, það er allan að mínu upplifin, sko. Já. Og ég persónulega fæðilega mikið einhverjum svona hótunum, sko. Bara, þú veist, hóta mér að ef ég held áfram að þá gerist þetta og hitt, sko. Absolutt. Fáið þið alveg mikið þannig? Mjög mikið. Er það? Mjög mikið. Bara random? Já, mjög mikið kannski svona nafnlausir aðgangar, jafnvel, þú veist, aðstandendur. Aðstandendur? Já. Og líka bara svona reiðir ungir strákar líka mikið. Takk sem persónlega. Og eru svona kannski, þú veist, veit stundum ekki hvort að þeir áttu sig á alvarleikanum að senda svona ógæslega skilaboði eða skilja eftir svona ógæslegar athugasemdir, hvort sé að reyna að vera eitthvað svona edslords eða eitthvað, en þetta ekki sniðugt, þú skilur þetta netspor eftir þig og ert jafnvel sí endurtekið að skilja eftir netspor sem að er bara, já, uppfyllt að hvern hatri. Þetta er ógæslegt. Þetta er ógæð, en maður skilur þetta stundum svona þegar þú ert ég veit að ég sinni með þetta bara 13, 14, 15, 16, 17 ára fólk aðalega strákar að þú skiljir ekki alveg, þú veist, alvarlegan í því að skilja þetta eftir á netinu. Já, einmitt. Eða maður veit ekki, ég er oft sko, hérna, kannski frekar senda þetta bara fóreldrana bara hei vill ekki tjekka þessu frekar en að vera svona áta þetta. En svo náttúrulega sko Ég hef oft hugsað, þú veist, hvaðan er þetta, mér langs að skilja hvaðan þið koma. Hvaðan er þið að koma, akkur er þið með þetta viðhorf og hérna, akkur er þið svona ótrúlega reið út í baráttu fyrir bara réttindum, bara mannréttindum. Og þá hugsað maður, ok, kannski bara er pappin kallrumba. Og kannski er mamman bara ekkit, þú veist, kannski er hún bara svona styðjandi kvenlingi og finnst konur bara klikkaðar og allar þessar hugmyndir sem að feðra veldi vill að halda í konur og þolendur og þá sem að svona nota röddina sína. Þannig að ég er oft að reyna að skilja mitt hvaðan þetta kemur og ég held að þetta sé líka bara smita viðhorf inn í skólakerfinu, það skortur fræðslu og svo bara fyndi að vera edslort. Þú veist að vera hendin einhverjum athugasemdum inn á stóran Facebook-hóp og slökka svo kommentunum og hlæja því allir sér brjólaðir, sko. Og sko, auðveldra fyrir krakka að því krakka getur verið ógæslega vondir, sko. Já. Auðveldra fyrir krakka að taka þátt að vera samdunna þessu toxic tali og sko, kvenhatri, frekar hann að standa uppi fyrir sjálfum sér og öðrum. Að því ég man að ég fekk tvo stráka í viðtal. Já. Og þeir komu í viðtalið og voru bara eitthvað, já, ok, þú veist, ég bara algjörlega búin að snúast hugur hérna og þetta bara, ég orðin betri maður hérna eftir þetta viðtal og bara, þetta grínir ekki fyndið og bara, og ég postaði þessari klippu og svo sendir hann mér bara, herru, gaur, þú verður að eiga þessu, bara ég að fá ógeðslega mikið heit frá strákunum. Þú veist, það bara verið að því að, þú veist, ég svo mikið, eins og að segja, ég svo mikið pussy, skilur, ég svo mikið, þú veist, ég svo mikið kettling, bara þú verður að eiga þessu. Akkurat. Það var auðveldra fyrir hann að vera bara þú veist þetta var svona feitufórtuma sko
auðvitað að vera þar sko bara feitir eru ógæslegir eða eitthvað hérna. Frekar en að taka hinn pólinn sko þannig að maður hugsa sko okay. Þetta bara þetta náttla þessi eitraða karlmennska sem að við náttla erum líka að hérna eða skaðlega karlmennska eða hvað sem fólk vill kalla þetta sem að við erum að reyna líka að benda á. Mm-hmm.